Раҫҫей Президенчӗ хушӑвӗпе 2017 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Раҫҫей ертӳҫисем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пуҫарса ячӗҫ. Унта хӑйӗн вӑйне туякан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртекен ӑмӑртӑвӑн ҫурма финалне 3000 ытла ертӳҫӗ тухнӑ. Вӗсенчен 14-шӗ Чӑваш Енрен. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурсра кирек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫынсем вӑй виҫеҫҫӗ. Михаил Игнатьев тӗл пулӑва килнӗ кашни хастарӑн мал ӗмӗтлӗ шухӑш тӗллевӗ пуррине палӑртрӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмахран, Яков Петров сусӑр тата чирлӗ ачасене пулӑшма кӑмӑл тунӑ. Ку ӗҫе вӑл волонтерсене те явӑҫтарасшӑн. Ҫавна май хӑйӗн пуҫаруне халӑх патне ҫитерме пулӑшу ыйтрӗ. Тӗл пулура ял тӑрӑхӗсенче экономика аталантарасси, ют ҫӗршыва ӑсатакан тавар калӑпӑшне ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак кун ватӑ ертӳҫӗрен Раҫҫей лидерӗсем проект финалне Ресурстранс пӗрлешӳ ертӳҫи Роман Дементьев хутшӑннӑ. Вӑл нарӑсӑн 13-17-мӗшӗсенче Сочи хулинче иртнӗ. Конкурсра Раҫҫейри 30 регионтан 104 ертӳҫӗ ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.